Ôi bom. Ôi bom. Ôi. I'm the one calling the shots. I don't get stuck in the box. Girl, I've been through a lot. Holding it down like it's tied to a rock. Everybody on top. Hello, what's up guys? के गर्दै हुनुहुन्छ तपाईहरुले? भिडियो अपलोड हुनेछ। अहिले म पिचमा हिँड्ने पनि भिडियो चाहिँ पुरै टोटली अपलोड हो। कस्तो लाग्छ हेरिदिनु होला लास्टसम्म। मन पर्यो भने लाइक, कमेन्ट, शेयर र सब्स्क्राइब गरेर साथ दिनुहुन्छ होला भन्ने आशा गरेको छु। केही दिनपछि हामी अपलोडतिर जाँदैछौँ। यो त केही होइन, योभन्दा धेरै अपलोड आउनेछ। यो हल्का मात्र यो टोटली अपलोड आइसकेको छ। बाटो बनाएको छेउतिर खाल्डो हो, उतातिर देख्छ। बाटो निकै नै कठिन छ। गाडी जो पाइ त्यही गाडी चढ्न सक्दैन। मेरो गाडी फसेको छ, अहिले बल्ल निस्कियो। त्यही पनि स्टार बन्द भएर निस्क्यो। सोममा गएर स्टार खोल्ने छु। बाटो देख्नु भएकै छ तपाईहरुले, यस्तो छ। निकै नै गाह्रो छ बाटो। गिटीको बाटो छ, कहिले गिटी आउँछ कहिले पानीको फलले त्यस्तो बनाएको छ बाटो। हेरिदिनु होला भन्ने आशा गरेको छु। गिटी अपलोड पुरै सबै भएको छ क्या यो बाटोमा। Hello boy, BK boy. Niggas think it's credit, but it's debit. Hit that shorty once and I'll forget it. Big boss, you better recognize. Might go Rick Ross with the curly fries. Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike. She on my soul. What you like? What you like? Look, I just like what you like. Came up out the dark with this chain, give me the light. Shorty giving head when she learned to read and write. Kissing her like get her right. Baby, I'm a gentleman. Keep it 100, I ain't settling. You think I owe you like a settlement? I ain't the one to find a better man. What you like? What you like? Look, sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180